Weic meih daaih zuangx ninh nyei fangx zeiv. Mv baac meih maiv oix nyiemc ninh, lorz jauv mingh gorx-leiz gorx-ziouc. Hiuv nyei fai Tin-Hungh gengh hnamv meih, maiv gunv meih sienx ninh fai maiv sienx, ninh laengz daaih weic meih nyei zuiz, koi nqoi tin-dorngh jauv bun meih. Hiuv nyei fai kungx maaih i diuh jauv, jauv fai heh sueih meih ganh ginv, jauv mingh taux dongh koi zuqc daaih, henv mingh tin-dorngh duqv yietc liuz maengc. Hiuv nyei fai mbuo maengc nangv haic, maiv hiuv njang hnoi corc se maaih maengc. Yesu sung buov cuotv jienv meih, ih hnoi meih sienx gengh duqv njoux. Duqv zorqv yie mienh mbuo yietc zungv oc. Haih longc hnyouv haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic mbuo nyei mienh lunx mienh nyei guanh oc. Za'gengh haih longc hnyouv mv baac se maaih i laanh, maaih i dauh sieqv, maaih i dauh muoc, nduov maaih deix jauv nyauv deix nor dangh nduov waac wuonh doz fin-saeng maaih maanc mbuox oc, gorngv nduov weic haaix diuc mbuo daaih mv duqv. Mv baac ih muonz nor dangh waac bun Sen oc, nduov waac Wuonh Sen youz tengx dorh mbuo ih muonz zipv jienv qorng dorh jienv mingh. Bun ziangh hoc. Aamen. Tov zorqv yietv fin-saeng oc, i dauh fin-saeng, buo dauh fin-saeng, yaac tov zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic liouh jienv mbuo nyei qangx, jaaix nyei ziangh hoc, mbuo juangc liouh jienv muangx dienx taaih yaac orn hnyouv yie mbuo camv haic. Laengz zingh aengx duqv a'hneiv haic duqv buangh doic, maiv gunv yiem ndongc haaix go, yiem haaix norm guoqv oc, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, mbuo haih duqv buatc, buatc hmien, laanh duqv buatc yaac haiz mbuo duqv jiu tong, longx hnyouv ih muonz mbuo aengx duqv buangh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo duqv juangc jienv laanh ceix laanh nyei sienx fim dongh mbuo juangc sienx Giduc nyei mienh. Naaiv se ih muonz nor za'gengh longx haic. Mbuo oix tov wuonh doz fin-saeng aac, tov zorqv yietv deix mienh muoz-doic liuz, ndau wuov ziex dauh fin-saeng aengx zorqv yietv taux mienh muoz-doic jiu tong deix fin-saeng aac. Ok, laengz zingh oc. Laengz zingh bun yie maaih ziangh hoc duqv gorngv ndaangc. Tov zorqv yietv taux ziex bou Kei Fuqv Saeng caux Guei Sen Saeng, Wuonh Sen Youz, dongh juangc jienv cuotv dienx taaih nyei mienh. Yaac zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih yiem ih muonz oc. Maiv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm deic-bung, laengz zingh lomh nzoih juangc jienv bieqc daaih mangc dienx taaih, liuz bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv aengx juangc jienv zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Liuz, gorngv-fiqv haic ih muonz yie mbuo nyei i dauh muoc mv duqv gapv zunv bieqc se Li caux Naaiv. Li nor, ninh doqc jienv Ging-Sou horqc dorngh, yiem mv camv dorn nor ninh oix zuqc sai tiux orqc. Aav lamh cuotv horqc dorngh aqv. Weic naaiv maaih camv nyungc gong nyei, ninh doqc sou nyei jauv naaic. Aengx maaih Naaiv nor, ninh mingh ganh nyungc gong liuz nzuonx maiv hingh dongh ninh nyei dorngx, liuz ninh maiv mbienc duqv bieqc. Liuz jangx duqv zipv fienx daaih, ninh gorngv ninh nyei ong, ninh yaac fih hnangv nyei coqv zipv fienx daaih, ninh nyei ong mv yiem mi'aqv. Tov mbuo hiuv, gorngv bun mbuo hiuv liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux weic wuov Naaiv oc. Naaiv nyei ong, ninh nyei ong mv yiem mi'aqv. Hiuv duqv gorngv ninh nzauh nyei, ninh mbuo biauv zong hmuangv doic yaac nzauh nyei. Liuz, gorngv jienv mingh fai daaih ka'lengc gorngv, Wuonh Sen aac? Gorngv yietc norm leiz-baaix. Ok, laengz zingh oc. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih se daaih bou tong hnangv, mingh daaih liuz mbenc sou nyei jauv, dienx taaih nyei jauv liuz, aengx faan deix dongh hnyouv gorn nyei zunh doz qorng. Weic zuqc mv ndiev Naamh Bung Maengx naaic se gorngv yiem dongh hnyouv gorn, Việt Nam nyei dongh hnyouv gorn naaic, yietv taux Yesu panh nangh, Yesu faaux lungh fai Singx Lingh njiec baamh gen nor, yietc zungv 2000 lengh norm jiu-baang naaic longc yietc norm hoc-dauh hnangv. Longc yietc norm hoc-dauh hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo faan cuotv janx-zei bou tong nyei waac liuz, yietc fingx oix zuqc maaih yietc fingx nyei faan. Liuz Iu-Mienh yiem ndiev Việt Nam Naamh Bung Maengx maaih 27 norm jiu-baang. Hnangv naaic yie yaac oix zuqc faan, mv zeiz oix zuqc duqv faan, maaih deix faan mv duqv ndongc haaix, mv baac faan cuotv daaih nziex heix tengx duqv deix Ziouv nyei bou yiem ziex norm jiu-baang. Se gorngv ninh mbuo mv nqemh nor, ninh mbuo longc jienv mbuo faan nyei yaac duqv. Se gorngv ninh mbuo ganh ninh mbuo oix faan ei wuov dongh hnyouv gorn fai ninh mbuo ganh mbenc nor yaac duqv. Naaic se hnangv naaic nor, se yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux nyei gong. Tov gorngv nzengc yie mbuo naaiv oc. Aamen. Hnangv naaic nor, laengz zingh fin-saeng bun hiuv taux deix dangh nor, mbuo jangx jienv daux gaux bun naaic, dorc naaic. Dorc naaic aac, yie mbuo jangx taux meih nyei caux Li, se gorngv mbuo i dauh yiem gu'nyuoz dienx taaih nor, tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem dorc naaic lengc jeiv jiex, ong yiem, dangh tov fin-saeng mbuo daux gaux weic. Hnangv naaic nor njiec nqa'haav ziangh hoc mbuo aengx muangx gaax Guei Sen fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Sen bun qangx. Tov zorqv yietv Kei Fuqv fin-saeng, Wuonh Doqc fin-saeng caux Muoz Sen oc. Yaac fih hnangv nyei tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh. Se baengh orn ndorm bun taux yiem Meiv Guoqv nyei mienh oc, hnangv jiex naaiv bung nor, tov njang fai njang gaengh benx oc. Yaac fih hnangv nyei, tov baengh orn bun taux yietc zungv dongh wuov lengc jeiv se Esie oc. Yie mbuo naaiv caux Zong Guoqv fai lorz haaix ziex norm guoqv benx lungh muonz zanc oc, longx hnyouv haic. Ih muonz duqv daaux nqaang nzuonx daaih, juangc jienv cuotv dienx taaih liuz aqv, laanh orn laanh nyei hnyouv yaac juangc jienv muangx Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv taux lorz haaix oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Nyei gong nor se mv maaih nyungc tiuv camv. Yietc gau nor se benx Ging-Sou yiem wuov buoqc zaangc caux jienv njaaux mienh lunx mienh lorz haaix. Liuz cuotv liuz mbuo naaic nor se lorz nyanc lorz hopv lorz haaix hnangv oc. Nyei gong se mv camv lorz haaix oc, mv baac yaac haiz mv duqv kungx nyei nyungc wuov oc. Se yaac deix camv nor yiem naaiv Hà Nội oc, se maaih i hnoi yuoqv haic liuz mbuo mingh zoux haih mv duqv gong nyei liuz, laengz zingh Ziouv oc, ih hnoi Ziouv bun laangh deix, laengz maaih mbiungc caux daaih jienv liuz, laengz zingh Ziouv nyei en duqv laangh deix. Mv zeiz nor, yuoqv gau, mienh mingh, yie mbuo maaih deix ninh mbuo cuotv jauv mingh liuz aqv, ba'laqc yuoqv haic liuz zorqv seix zorqv wuov jai-jaux daaih zin nor, yiem naaic jauv zin. Mv zuqc longc douz, mv zuqc longc douz mv baac za'gengh zuoqc nyei. O, gengh yuoqv, yuoqv dingc oc. Yie mv gaengh buatc yietc nzunc yuoqv ndongc naaiv mv baac hnamv daaih nor nziex yietc hnoi yuoqv jienv mingh. Se gorngv yuoqv ndongc naaic nor, mienh za'gengh aqc duqv ziangh haic. Mbuo tauv qiex kouv gau. Mbuo zungv haiz tauv qiex kouv nor, hnangv doix mienh gox mienh nor fai ninh mbuo butv baengc yiem ndie-sai zaamc wuov deix dorngx wuov, gengh se nziex maaih deix haih oix jiex seix mv bei oc. Se tov Ziouv tengx jienv. Se gorngv Ziouv mv zoux bun lungh laangh fai mv bun duih mbiungc nor, gengh se mbuo baamh mienh kouv haic. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Se yie mbuo naaiv. Laengz zingh oc, fin-saeng aac. Gengh zien deix ziex hnoi yiem Việt Nam nor yuoqv haic. Hiuv duqv, fin-saeng hiuv duqv mbu'ziex ndoqc nyei fai, mbu'ziex hlang nyei fai? Yiem Hà Nội nyei dorngx, yie buatc fin-saeng yiem Hà Nội nyei fin-saeng bun yie mbuo hiuv fienx gorngv 61 ndoqc, mv hiuv duqv zien mv zien. Liuz zorqv ga'naaiv daaih dorh an mangc, gengh jorm haic. Yie mbuo Thái Nguyên yaac jorm haic oc, gengh jorm gau. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, aengx zorqv yietv nzunc yietc nzunc mienh muoz-doic oc. Yie mbuo ziouc oix muangx taux mienh muoz-doic mbuo nyei gong, fai mbuo haiz naaiv haaix norm yaac gorngv deix daaih mbuox yie mbuo oc. Naaiv maaih dauh gorx ninh gorngv, ninh a'hneiv laengz zingh aengx duqv buangh mbuo yietc zungv fin-saeng oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo camv. Laengz zingh dauh gorx nyei waac daaih orn hnyouv mbuo ziex dauh. Hnangv naaiv nor yie mbuo oix muangx camv gau. Maiv zeiz gorngv kungx mienh muoz-doic mbuo haiz yie mbuo nyei, mv baac yie mbuo oix haiz mbuo nyei. Mbuo gorngv deix waac daaih mbuox yie mbuo, laengz zingh camv. Hnangv naaiv nor, tov mbuo nyei fin-saeng aengx gorngv deix mbuox mbuo. Fin-saeng aac, gengh mingh camv haic, yie mbuo oix muangx mbuo nyei, mingh nyei dorngx, buatc nyei camv gau, gorngv deix mbuox yie mbuo. Lorz za'gengh yie mbuo daaih youz oc, i daaih fin-saeng, laengz zingh Tin-Hungh lorqc, duqv nzuonx daaih. Gorngv lorqc nzuonx daaih naaiv haiz ziangh hoc tiuv, mba'hnoi yaac tiuv oc, ndau wuov, hnangv gorngv lungh njang tiuv la'haaix haiz mv gaengh, hnangv gorngv mv gaengh nzuonx nzengc. Naaiv lungh muonz zungv bueix mv njormh weic zuqc haaix bung lungh njang. Mingh yiem haaix bung i norm leiz-baaix lengh deix naaiv haiz gengh kouv nyei, kouv lorqc nzuonx daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh duqv nzuonx daaih se duqv hitv kuonx hnoi i hnoi, se gaengh duqv huaang. Weic zuqc ndau wuov mingh naaic ba'laqc caangh laangh gong camv, mingh caangh laangh gong i buo norm guoqv, i buo norm dorngx. Liuz naaiv gengh haiz muangx waac caangh laangh gong ziex nyungc ziex nyungc. Ih zanc naaiv nzuonx daaih naaiv la'kuqv nzengc mi'aqv, la'kuqv nzengc jangx duqv nyungc. Weic zuqc ndau wuov ba'laqc camv haic. Ninh naaiv daaih maaih maanc zorqv sou daaih mangc hnamv nzuonx gorngv maaih mbu'ziex nyungc hnangv, hnamv da'nqaang gorngv maaih mbu'ziex nyungc. Baac laengz zingh Tin-Hungh, haaix bung naaiv namx nyei, ndau wuov njiec taux 6 siec hnangv. Yietv nzuonx daaih taux naaiv Taiv deic naaiv, maaih taux 30 lengh. O, gengh haiz jangx mbuo naaiv jorm nyei. Hnangv ndau wuov Guei Sen fin-saeng gorngv nor, haih zorqv mba'hnoi ndau wuov caauv jaux duqv nyei wuov, zorqv ndau wuov, zorqv nzormc daaih ziux jienv mba'hnoi dongh ndau wuov nzormc, dongh ndau wuov gingx nyei nyungc wuov zorqv jaax hietv jienv nor za'gengh yie mbuo zoux jiex nyei. Zinh ndaangc yiem korng-laan wuov, gengh njuov gorx nor yie mbuo zorqv daaih nor, zoux cuoqv mba'hnoi, cuoqv mba'hnoi, zoux cuoqv mba'hnoi, duqv cuoqv cuoqv duqv mba'hnoi hiuv lorqc, zorqv naaiv mba'hnoi haaix nor caav jaux. Buatc ninh zuoqc deix lorqc, mv baac hnangv douz nor, hnangv gorngv douz nor, caux za'gengh haiz jorm nyei nzuonx daaih mv baac haiz jorm nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nor se laengz zingh Tin-Hungh njiec nor leiz-baaix jiex daaih, nor daaih mingh cuotv guoqv zoux gong. Liuz nor maaih ziex nyungc zoux aengx nqemh jienv hnyouv, oix zuqc mbenc jienv nyei. Yie mbuo Taiv deic naaiv jiex daaih ih hnoi naaiv yie mbuo dingh gong, njang hnoi cingx daaih aengx jiez gorn zoux gong, weic zuqc yie mbuo hungh jaa dingc leiz daaih heuc yie mbuo dingh gong nor, yie mbuo dingh biei hnoi borqv jienv, se duqv hitv deix kuonx naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh. Dangh nqa'haav nor se maaih deix ndau wuov fangx-nangh oc, maaih deix fangx-nangh dongh yie mingh norm ndau wuov Finland nyei guoqv, ndau wuov maaih deix ndau mbuo nyei fangx, maaih ndau wuov fangx-nangh la'haaix, buatc mangc deix cie la'haaix lorqc, ndau wuov weic zuqc ndau wuov yie wuov caangh laangh gong nyei dorngx naaic mbuo, caangh laangh gong nyei dorngx naaic ndau mbuo mv bun nqaapv fangx, mv bun nqaapv fangx yaac mv bun nqaapv video la'haaix. Hnangv mbuo hiuv nyei oc, dongh mbuo daaih ndau wuov dienx taaih nyei wuic wuov, mv baac mv bun mbuo nqaapv fangx yie wuov, mbuo caangh laangh gong nyei dorngx wuov. Laengz zingh oc, se naaiv. Laengz zingh fin-saeng oc. Nor nor, yie ganh nyei buonc aengx gorngv taux mbuo duqv haiz fin-saeng nyei. Yie mbuo norm ziangh hoc sai sou aqv, lamh liuz aqv, maaih ziex nyungc qaqv daaih ndapv norm hoc haiz yie mbuo ziangh biauv haaix dauh yaac sai sou, mv baac duqv hnangv haaix se duqv mbuo gorngv baeqc-sen fai nyungc, duqv ndiemc mv hlang nyungc aqv. Mbuo mv hnangv hiuv duqv gorngv mbuo mienh heuc nyungc, duqv aiv nyei, mv baac laengz zingh duqv jiex duqv mingh hnangv. Hnangv naaic nor yie mbuo haiz doqc sou, yie mv hiuv duqv gorngv fin-saeng mbuo haiz doqc sou kouv nyei fai mv kouv, mv baac yie haiz, yie doqc gox fai lueic doqc mv hiuv, laaic doqc haiz kouv gorx. Mv deix ziex hnoi gengh haiz maaih lamh hnamv nyei, duqv ndiemc mv hlang. Wuonh doz fin-saeng hiuv ndiemc naaic heuc nyungc nyei fai? Yiem dangh haih gorngv lorqc. Leiz se luoz zaah mangc dongh mbuo zoux nyei naaic, luoz bun yiem da'yietv taux 10 wuov. Nor se gorngv yiem ga'ndiev biaa nor, daaih bun aiv mi'aqv nyungc aqv. Nziex mbuo mienh heuc zoux dimv fai orqc, dimv fai haaix nyungc orqc? Mv zeiz fai? Mbuo mienh baac mv maaih fai? Haiz nyiec guoqv lorqc, hiuv duqv ninh mbuo heuc zoux baeqc-sen fai nyungc lorqc. Hnangv naaic nor, yie mbuo nyei gong se ih hitv nyei ziangh hoc laaix zoux yietc diuh hnangv, mbenc jienv sai sou liuz daaih duqv dingh horqc dorngh liuz, liuz se duqv dingh yietc hlaax nyieqc nyei gong se hnangv naaiv. Liuz nor, nyei hnoi norm leiz-baaix yie mbuo duqv mingh caux wuov jiex Tuyên Quang saengv, mingh caux jiex miuc nyei mienh lunx, mienh lunx wuic, ninh mbuo gengh buatc ninh mbuo mienh lunx bieiv maaih hnyouv bun mienh lunx wuic gau. Mbenc ziex nyungc buatc mienh lunx nyei mv baac hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh nyei gong laaix gengh longc nzengc hnyouv. Guiex ninh mbuo norm laangz nyei mienh fu-sux laaix, yie ganh nyei buonv-sin yie buatc taux, o, ninh mbuo gengh zoux lunx nyei, ninh mbuo ngam doqc, doqc horqc dorngh 12 nzangh nyei liuz, ngam bieqc domh horqc dorngh, yiem domh horqc dorngh nyei mienh, ninh mbuo za'gengh fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo mv zeiz gorngv doqc sou ndongc haaix hlang fai gengh hiuv Tin-Hungh ndongc haaix, ninh mbuo mv zeiz, mv baac ninh mbuo hiuv ndongc haaix ninh mbuo zoux ndongc haaix, ninh mbuo hiuv ndongc haaix ninh mbuo longc nzengc hnyouv zoux. Wow, gengh zien buatc ninh mbuo lunx, mv baac fu-sux Tin-Hungh gengh longc nzengc hnyouv gaux. Liuz aengx mingh taux norm dorngx nyei mienh gengh zipv duqv kaeqv mienh gengh longx gau. Mv haih gorngv, yie mbuo yaac kungx hiuv duqv nduqc diuh gorngv Tin-Hungh nyei hnamv yiem norm laangz, buatc norm laangz nyei mienh zipv duqv, haaix dauh yaac buatc zipv duqv longx gau. Yie mbuo maaih baeqv lengh mienh lunx, hlo faix, hlo faix nzengc lunx nyei, 25 hnyangx daaux daaih, yiem 15 luoqc hnyangx faaux maengx, buatc gengh i hnoi yiem laaic gengh haiz duqv orn hnyouv jiex ziex nyungc. Yie mbuo ganh duqv mingh mbenc diuh gouv. Yie ganh duqv mbuo mingh mbenc diuh gouv mv baac nor mbuo mbenc daaih. Yie zoux dorn-faix dingx laaih liuz nor maaih ziex dauh zoux mbenc jienv daaih bun ninh mbuo mangc, buatc ninh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, buatc ninh mbuo hiuv duqv wuom-mueic cuotv nor, Singx Lingh dongz taux ninh mbuo hnyouv. Naaiv za'gengh yie mbuo duqv orn hnyouv gau, mienh lunx caux mienh lunx, yaac tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo ganh nyei hnyouv. Haaix dauh mienh lunx maiv gorngv yiem haaix, buatc ninh mbuo gengh fu-sux longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc ninh mbuo maaih nyei cong-mengh laaix bun nzengc Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaic nor gengh duqv orn hnyouv yie ganh. Naaiv nor, a'jang mbuo njiec nor tov hitv mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo tov fin-saeng aac, tov fin-saeng daux gaux bun mbuo nyei ziangh hoc, tov Tin-Hungh dorh mbuo internet nyei jauv, mbuo gorngv nyei ih muonz nyei, tov Tin-Hungh dorh mbuo. Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en ziux goux jienv yie mbuo jiex daaih aengx duqv yietc norm leiz-baaix. Ih muonz hnangv yie gau dingc daaih, yie mbuo aengx duqv maaih ziangh hoc buangh doic juangc jienv cuotv dienx taaih. Korv fiev ih muonz dongh yie mbuo i dauh muoc Li caux Naaic yie mbuo maiv haih juangc jienv duqv cuotv. Mv baac yie sienx gorngv ninh mbuo yaac caux yie mbuo yiem naaiv. Ziouv aac, ninh mbuo maaih ganh nyungc gong longc jienv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo orn mbenc duqv ninh mbuo ziangx ninh mbuo nyei gong oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv camv dorn duih mbiungc camv daaih, maaih deix zoux yie mbuo yiem Việt Nam, yie mbuo nyei internet maiv nangc henv nziex ih muonz dongh yie mbuo gorngv nyei waac fai taan nyei Ging-Sou, oix taan nyei nzung yietc zungv, taan nyei fienx la'haaix haih maiv haih mingh duqv taux dongh muangx nyei mienh, fai mingh taux wuov yaac muangx maiv ndorqc, muangx maiv fingv. Ziouv aac, Ziouv ganh korv-lienh, Ziouv meih ganh ziux goux yaac hangh jienv baav jienv bun internet nyei jauv haih longx nyei, bun dongh yie mbuo gorngv nyei waac nzang nyei, nqaengc nyei, dongh yie mbuo mienh gorngv taux mienh muangx haih hiuv doic liuz muangx duqv fingv yie mbuo nyei waac nyei oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor ziouc yie mbuo jiez gorn aqv. Ziouv Singx Lingh ziux goux dorh jienv wuonh sen youz dorh yie mbuo buix lomh nzoih juangc jienv cuotv dienx taaih yiem ih muonz. Ih muonz yie mbuo maaih ziangh hoc longx haic juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh longc yie dorh Ziouv nyei waac daaih bun lomh nzoih juangc jienv hoqc, yie ganh yaac fih hnangv nyei hoqc, mienh muoz doic yaac fih hnangv nyei. Ziouv aac, Ziouv daaih yie mbuo aengx juangc jienv duqv mangc mingh dongh Ziouv nyei bou mingh cuotv guoqv zoux gong la'haaix, bun yie mbuo mangc liuz, bun yie mbuo zorqv yietc diuh daaih bun yie mbuo qiemx zuqc hoqc, qiemx zuqc orn yie mbuo hnyouv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juix norm ziouc yiem Ziouv dorh yie mbuo dorh ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Hnangv naaiv nor, borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh, mbuo aengx juangc jienv mangc gaax taux ndaangc norm leiz-baaix mbuo maaih mbu'ziex mienh daaih caux mbuo juangc jienv laanh orn laanh. Hnangv naaiv nor mbuo juangc jienv mangc, weic zuqc ih muonz nor, mienh muoz-doic nzengc camv jiex, ninh mbuo fungx mba'nziu bun camv haic, waac nor maaih zuqc deix, mv nangc maaih camv mbu'ziex, maaih yietc norm i norm hnangv naaic, yie tov zuiz. Mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc. Naaiv yietc zungv liuz yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo duqv maaih 8000 mienh juangc jienv mbuo orn hnyouv dienx taaih. Liuz nor maaih 50 dauh tengx mbuo share fai fungx bun ninh nyei doic fai fungx bun ninh nyei biauv nyuoz mienh fai ninh nyei yietc zungv sienx Tin-Hungh Giduc nyei mienh daaih juangc jienv mangc. Liuz maaih 1157 nor comment fai ninh mbuo fungx fienx, wuov ninh mbuo bungx mba'nziu daaih caux bun mbuo. Mbuo buatc yietc zungv liuz nzengc-nzengc maaih 268 norm buoz-ndoqv nyei fai yietc norm mba'nziu hnamv nyei oc. Maaih 85 norm hnamv, maaih i norm hnamv, maaih 85 norm mba'nziu. Liuz nor aengx maaih norm hiuv duqv ndaangc nor, fin-saeng mbuo zunh doz fai maaih nyungc zoux duqv mbuoqc horngh, dauh zungv morngx jienv baengc nor. Hnangv naaic nor mbuo nyei ndaangc norm leiz-baaix se hnangv naaic nor hnangv. Laengz zingh fin-saeng oc. Hnangv naaic nor mbuo aengx zuov jienv, a'jang fin-saeng gorngv taux, fin-saeng bun mbuo mangc deix fangx nangh dongh ninh mingh. Yie mbuo yaac zuov jienv oix mangc haic, nqaengv buatc norm deic-bung hnangv haaix nor, mbuo lomh nzoih zuov jienv mangc gaax hnangv haaix oc. Hnangv naaic nor mbuo tov fin-saeng tengx mbuo. Ok. Ndaangc naaiv, ndaangc oix bungx fangx nangh naaiv gorngv dienx, weic zuqc mingh norm guoqv naaiv ninh mbuo jiu-baang hlo haic. Ninh mbuo norm guoqv se gorngv ninh mbuo sienx Ziouv daaih za'gengh lauh haic oc, ninh mbuo sienx Ziouv za'gengh lauh haic. Zinh ndaangc naaiv ninh mbuo benx zuqc ndau wuov mbuo heuc gongx ciangv, ndau wuov ninh mbuo yiem รัสเซีย wuov caeqv cuotv daaih oc, yiem รัสเซีย wuov caeqv cuotv daaih. Naaiv se benx yietc norm guoqv dongh ndau wuov ninh mbuo jiez gorn buangh Ziouv, ninh mbuo za'gengh hnamv Ziouv haic. Ndaangc ninh mbuo biaux cuotv ndau wuov Meiv Guoqv bung wuov, ninh mbuo yiem deix dorngx, ninh mbuo cingx daaih biaux mingh Meiv Guoqv bung oc. Liuz naaiv buatc ninh mbuo jiu-baang lorqc haaix za'gengh hlo gorx nzueic gorx mv baac sienx Ziouv nyei mienh nor zoqc njiec. Hnangv nor dangh mbuo mangc nor mbuo buatc sienx Ziouv nyei mienh naaic, mbuo buatc dongh ndau wuov, dongh wuov baan, dongh ndau wuov dorng jaa daaih maaih fu'jueiv faix nyei, ken jienv fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix wuov mv maaih, deix fangx mv maaih mi'aqv. Maaih ndau wuov nziex-nziex nor maaih zoux gong fu'jueiv hlo aqv, fu'jueiv ganh mingh, mingh zoux gong aqv, mingh dorng jaa nzengc aqv, zengc daaih maa mbuo ong mbuo mingh zoux leiz-baaix hnangv, daaih dongh deix nor. Naaiv se maaih i norm leiz-baaix, mv zeiz maaih i norm leiz-baaix dorngh dongh duqv mingh. Maaih norm nor za'gengh dapv duqv hnamv daaih i buo cin laanh mienh nyei jiu-baang. Daaih mbuo mangc oc, nor mbuo mangc. Se yie mingh liuz, oix bun mbuo mangc deix naaiv oc, mv baac mv hatv bun mbuo mangc deix yie mbuo caangh laangh gong nyei dorngx, mangc deix wuov qiex jauv la'haaix, mangc deix deic-bung la'haaix, mangc deix koiv la'haaix oc. Mbuo mangc oc, jiu-baang oc, nzueic oc, maaih ndiangx, zuonx ndiangx biauv la'haaix. Naaiv deix bun mbuo mangc oc. Nzueic gorx. Dangh haaix. Mienh, mbuo buatc nzung cuotv, jiex cuotv hauv guaax, nzung cuotv, jiex cuotv hauv guaax. Mbuo jiu-baang gengh nzueic. Mbuo mangc mbuo jiu-baang, zanc mienh gengh duqv bieqc, bieqc daaih nqaapv ndaangc. Mbuo jiu-baang gengh nzueic. Deix sou nor mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo yiem haaix ndau daaih oc, ninh mbuo douh zong sou. Maaih fu'jueiv yie jomc, mv maaih fu'jueiv yiem mi'aqv. Naaiv ninh mbuo domh mungv gu'nyuoz oc. Yie maaih cie douz yiem wuov mungv gu'nyuoz, daaih tiux ndortv. Ninh mbuo nyei koiv naaic wuom namx gorx, za'gengh namx. Mv deix kuaaiv-nzou naaiv zinh ndaangc benx wuov Janx-Baeng mborqv jaax ziangh hoc wuov, ninh mbuo hitv naaic oc. Wuov deix biauv mbuo buatc. Naaiv benx da'nyeic norm jiu-baang dongh jiu-baang nyei naaiv. Hlo gorx mingh wuov norm mungv ninh mbuo heuc wuov Helsinki, Helsinki naaiv. Naaiv benx yietc norm dorngx duqv wuov, maaih mengh dauh mengh hoc nyei dorngx. Maaih gorngv benx ndau wuov domh horqc dorngh nor hnangv wuov. Naaiv mangc gaax, haaix dauh daaih yie hnangv gapv fangx gapv fangx aqv. Mbuo mangc gaax naaiv deic-bung, Finland deic-bung, yiem Russia wuov caeqv cuotv daaih duqv baeqv lengh hnyangx. Jiu-baang gengh nzueic gorx, hlo gorx. Hungh hec oc, mienh muoz, hlo gorx nzueic gorx. Nzueic gorx, hlo gorx, jauv gorx. the old city for now. Bun mienh muoz mbuo mangc deix buatc mbuo naaiv ndaangc. Se laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng aac, se gorngv yiem Việt Nam ndaix mingh taux laaic, ba'ziex hnoi fai ba'ziex norm ziangh hoc? Mv taux ba'ziex hnoi lorqc. Hnamv daaih Hà Nội ndaix nor taux 16 norm ziangh hoc taux. Weic zuqc yie Taiv deic nor ndaix 12 norm, 12, 13 norm ziangh hoc. Laengz zingh fin-saeng. Wuov doz fin-saeng aac, mbenc jienv mangc gaax haaix zanc Tin-Hungh dorh mbuo mingh nzunc nor fin-saeng aac. Mbuo daaih mv duqv taux naaic lorqc, mbuo daaih mingh zaqc tin-dorngh loh. Tin-Hungh dorh mbuo mingh haih mingh nyei oc fin-saeng aac. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh Kaeqv fin-saeng bun mbuo mangc yietc zungv nyei fangx. Mv baac yie buatc yietc diuh, duqv yie mbuo ganh buatc hnangv gorngv, haaix dauh yaac mienh muoz-doic mbuo yiem hitv dienx taaih mbuo buatc yaac mbuo yaac ganh hnamv, mbuo yaac haaix dauh mbuo yaac duqv buatc domh dorngx camv nyei. Mv baac mbuo yiem domh mungv fai faaux jiex mbong zaangc mbuo buatc maaih yietc diuh hnangv oc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx jomc fai yiem mbong ndongc haaix mv gunv, longx jiex se ninh mbuo Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh nyei biauv, mv maaih haaix zanc gorngv buatc mv yaauc. Mbuo mingh taux haaix norm dorngx yaac buatc Tin-Hungh nyei biauv nzueic gau, hlo gau, maaih jaax-zinh gau. Maiv gunv mingh taux Taiv deic fai mingh taux Việt Nam, liuz mbuo faaux jiex yie mbuo Cao Bằng, yie mbuo nyei mbong dorngx mv gunv, yie mbuo mienh yiem jiex yie mbuo jomc nyei mv gunv, yie mbuo buatc jiu-baang dorngx gengh buatc haiz buatc hlo gau, liuz aengx maaih gau. Naaiv se buatc yietc diuh gorngv hnamv Tin-Hungh nyei mienh liuz yaac maaih sienx fim yiem Tin-Hungh cingx daaih haih maaih naaiv deix. Ninh a'jang mbuo buatc jiu-baang hlo gau, nzueic gau, mangc zungv oix mangc jienv mv bun piatv yaac nyungc. Liuz nor ih muonz naaiv se mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei jiu-baang se Tin-Hungh bun daaih. Liuz nor ih muonz laengz zingh wuonh doz fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo. Liuz nor gorngv taux sienx fim nyei jauv. Hnangv naaic nor, mangc gaax mbuo nyei sienx fim hnangv haaix hlo daaih. Liuz mbuo tov wuonh doz fin-saeng tengx mbuo ih muonz oc. Zorqv faaux fai fin-saeng aac? Aeqv, fin-saeng tiev zorqv faaux oc. Ok, laengz zingh fin-saeng. Yie mbuo dingc daaih yiem 6 hlaax se gorngv taux bun sienx fim njiec nzungh orqc. Naaiv ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv taux norm hoc dauh. Yietc nzunc aengx zorqv yieqv taux yietc zungv ziex bouh, zorqv yieqv taux dongh mbuo liouh hnyouv mangc dienx taaih nyei mienh muoz. Ih zanc nor ziouc yie mv duqv yiem gu'nyuoz, mv hiuv duqv maaih mbu'ziex mienh mangc. Haaix dauh hiuv nor mbuox deix yie oc. Yietc zungv maaih 80 fin-saeng aac. Ok, laengz zingh. Zorqv yietc zungv 80 laanh mangc jienv naaiv dienx taaih oc. Ih nor ziouc mbuo lomh nzoih juangc jienv, maaih dien ziouc mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac. Ih muonz se gorngv taux bun sienx fim njiec nzungh. Ging-Sou yiem Ko^lo^si 2 zaang yiem 6 taux 7 yiemc orqc. Mbuo doqc gaax Ziouv nyei waac hnangv naaiv nor gorngv, Weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor ceix jiez daaih sienx duqv wuonv. Hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor ceix ganh jiez daaih sienx duqv wuonv. Hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Bangc naaiv i yiemc Ging-Sou ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh gorngv bun sienx fim njiec nzungh, bun sienx fim njiec nzungh. Hnamv nyei mienh muoz, se gorngv yietc zungh ndiangx ninh oix zuqc maaih nzungh camv, maaih nzungh ziangh njiec ndau ndo nyei, cingx daaih haih souv duqv wuonv fai ziangh duqv wuonv. Se gorngv maiv maaih nzungh fai maaih nzungh zoqc nor, maaih i nyungc haih hoic naaiv zungh ndiangx nyei, yietc zungh ndiangx naaic. Da'yietv, mv zungh ndiangx maiv haih zipv longx nyei buonc fai ga'hlen ndau-touv longx nyei daaih yungz ninh ganh nyei sin. Zoux sin butv baengc, butv gaeng, se gorngv maaih nziaaux mbuonc nor haih nauv oc. Nyeic daaih se gorngv mv maaih deix dingx nzungh njiec ga'ndiev ndau ndo nyei nor, taux yietv maaih nziaaux mbuonc nor, ziouc haih ngorngh oc. Nziaaux mbuonc ninh ziouc haih ngorngh weic zuqc mv maaih nzungh. Hnangv mbuo duqv mangc fienx haaix zanc yietv maaih borngz nziaaux mbuo buatc ndiangx naaic ngorngh yietc nzengc. Deix domh ndiangx naaic maiv gunv ziangh duqv ziex ziepc hnyangx fai 100 hnyangx yaac baac, ninh haih ngorngh nyei, weic zuqc ninh nyei nzungh maiv jienv. Mbuo mouz dauh mienh, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo yaac hnangv naaic. Mbuo sienx nyei jauv naaic oix zuqc maaih njiec nzungh. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc maaih njiec nzungh. Mouz dauh Ziouv bun daaih mbuo duqv ziangh ei Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc sienx yietc dauh. Weic naaiv sienx fim nyei jauv naaic dauh dauh maaih, mv baac mbuo sienx mv fih hnangv hnangv. Se gorngv yietc dauh ninh gorngv mv sienx maaih Tin-Hungh, laaic ninh yaac maaih sienx fim, ninh sienx gorngv mv maaih Tin-Hungh, mv baac ninh nyei sienx fim sienx mv horpc. Yietc dauh mienh sienx gorngv maaih mienv, ninh yaac maaih sienx fim, ninh cingx daaih sienx maaih mienv. Hnangv naaic ninh nyei nzungh oix zuqc njiec yiem mienv wuov bung maiv zeiz? Yiem naaiv baamh gen yaac fih hnangv nyei, maaih ziex nyungc zienh, ziex nyungc ziouv. Aav dangh mbuo maaih jienv Ziouv nyei waac donv jienv mingh. Maaih ziex nyungc zienh, ziex nyungc ziouv, mienh funx daaih fai mienh orn faaux daaih zoux ganh nyei ziouv, buv ganh fai goux mangc jienv mbuo ganh fai mbuo mv fingx nor, mbuo nyei sienx fim yiem naaic, mbuo yaac maaih njiec nzungh yiem naaic. Ih muonz mbuo juangc jienv gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh zeix cuotv maanc muotc wuov dauh, dongh yiem gorn taux setv mueiz wuov dauh. Mbuo nyei sienx fim hietv yiem Ziouv. Hnangv naaic, mbuo nyei sienx fim yaac oix zuqc njiec nzungh nyei, weic bun mbuo haih souv duqv wuonv. Mv zeiz nor, yiem naaiv baamh gen nyei njien-youh, yiem naaiv baamh gen nyei jaav leiz daaih taux hnangv nziaaux nor mbuonc. Liuz se gorngv mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei maengc hnangv yietc zungh ndiangx mv maaih nzungh nor, zaaih deix nziouv deix ninh zungv oix ziec mbaang fai nauv mingh yaac maaih nyei. Weic naaiv ih muonz mbuo juangc jienv bangc naaiv douc Ging-Sou mbuo gorngv taux sienx fim njiec nzungh se longc jienv. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh buo joux waac liuz bun sienx fim njiec nzungh. Da'yietv, se mbuo oix mbuo nyei sienx fim njiec nzungh longx nor, mbuo oix zuqc ginv longx nyei ndau zuangx njiec. Ginv longx nyei ndau zuangx njiec. Mbuo doqc kuv fienx sou mbuo haiz Yesu gorngv taux kuv fienx hlaax cuotv fai zunh cuotv maaih biei nyungc ndau orqc. Ndau yangh jauv norqc haih daaih caangv, wuov ndau mbaengx-ndau cuotv daaih siepv-siepv nyei mv baac haih guqc nyaah siepv nyei mv baac nyaux mingh. Liuz fai njiec nqimh mbiorngz hlo daaih maaih gunv jienv. Liuz aengx njiec ndau-touv longx ninh hlo daaih ziangh njiec nzungh cuotv miuc nqoi biangh ziangh biouv siou duqv 30, 60, 100. Hnangv naaic mbuo nyei sienx fim mbuo yaac oix zuqc ginv longx nyei. Doix ih muonz yie zorqv norm doix hnangv yietc zungh ndiangx nyei fangx zeiv daaih bun mbuo lomh nzoih hoqc gorngv taux mbuo nyei sienx fim njiec nzungh. Da'yietv mbuo oix zuqc ginv longx nyei ndau zuangx ndaangc. Hnangv da'yietv se naaiv baamh gen maaih camv nyungc ndau, leiz se maaih camv nyungc zienh, camv nyungc ziouv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem 1 Ko^lin^to 8 zaang 5 taux 6 yiemc ninh gorngv haaix nor, yiem lungh yiem ndau maaih dongh mienh heuc zienh, yaac za'gengh maaih zienh camv, maaih ziouv camv. Mv baac weic mbuo nor, kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, se Zaangc Diex, dongh zeix cuotv maanc muotc wuov dauh. Naaiv Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv, yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih zienh maaih ziouv camv, weic zuqc mienh ganh funx daaih yaac benx zienh yaac benx ziouv. Zien-zien nor mbuo gorngv baaix miuc-fangx naaic, fangx naaic ninh mv maaih haaix nyungc lorqc. Mbuo longc xi-manh fai longc ndiangx zuqc daaih mv maaih haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo an jienv naaic, mienv mbuo hiuv duqv maaih ziex cin ziex waanc dauh, ziex ziux dauh ni. Da'faanh mbuo nyei hnyouv oix mingh wuov hnangv, Saadaan mienv nyei hungh ziouc aengx bun dauh mienv mingh yiem jienv naaic, mbuo fih hnangv nyei zaangc yaac benx zienh, zaangc miuc-fangx. Hnangv naaic, mbuo gaax mbuo nyei sienx fim mbuo hietv yiem naaic fai? Mbuo zuangx njiec yiem naaic fai? Fai mbuo zuangx njiec yiem haaix? Mbuo oix zuqc ginv longx oc, oix zuqc ginv longx nyei dorngx zuangx. Se gorngv mbuo zuangx mbuo nyei sienx fim njiec naaic se hnangv zuangx njiec la'bieiv-baengh oc, la'bieiv nyei dorngx caux nqimh lomc nyei dorngx fai dongh wuov ndau nyei dorngx, zungv maiv gaengh jangx guqc nyaah zungv zuqc caangv mi'aqv. Fai siepv-siepv nyei guqc nyaah maaih nyutc pui hnangv ziouc nyaux daaih, fai hlo daaih nyei, mv baac mv haih ziangh biouv duqv weic zuqc maaih nqimv mbiorngz jienv. Ih jaax hnoi mbuo nyei sienx fim mbuo mangc gaax mbuo hietv yiem haaix. Se gorngv mbuo mv hietv yiem Ziouv Yesu Giduc, mbuo mv hietv yiem Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei sienx fim mv njiec yiem, nzungh yiem Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv ginv longx nyei Ziouv daaih zaangc, mbuo mv ginv dongh nernh jiex nyei Ziouv benx longx nyei, mbuo nyei sienx fim hietv fai zuangx njiec yiem longx nyei ndau nor, ndongc haaix baac setv mueiz nor mbuo zuqc kouv, weic zuqc mbuo zuangx nyei naaic ninh mv duqv siou aac. Mbuo zuangx nyei yiem ndau lomc fai mbaengx naaic cuotv liuz mv siou. Eix leiz se mbuo zaangc ganh nyungc zienh naaic, ih zanc mbuo haiz baengh orn, mienh qun-qun nyei mingh mbuo yaac qun-qun nyei mingh, zaangc mbuo yaac zaangc, ninh mbuo zoux hnangv mbuo yaac zoux, mbuo nyei sienx fim hietv nzengc yiem wuov. Mv baac setv mueiz nor, mbuo daaux nzuonx daaih mangc mbuo mv duqv siou, wuov norm ziangh hoc mbuo ziouc zaih maanz jiex ndaangc mi'aqv, weic zuqc mbuo sienx nyei sienx fim, mbuo njiec nyei nzungh njiec dorngc. Weic naaiv mbuo oix zuqc ginv, oix zuqc ginv dauh Ziouv daaih, longx nyei Ziouv daaih bun mbuo sienx, ginv nor dorngx longx nyei daaih bun mbuo nyei sienx fim njiec nzungh. Ginv dorngx zuangx se ginv dauh Ziouv sienx hnangv Yo^su^waa mbuox I^saa^laa^en Mienh, Ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx wuov deix zienh, fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai? Mv baac yie caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Mbuo ih norm ziangh hoc mbuo fih hnangv nyei, hnangv I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo ginv, zinh ndaangc ninh mbuo ginv zienh nor ninh mbuo zuqc daic, ginv zaangc Ziouv nor, buoqc zaangc Ziouv nor ninh mbuo duqv longx. Ih jaax hnoi mbuo fih hnangv nyei, hnangv I^saa^laa^en Mienh nor ginv. Mangc gaax mbuo nyei sienx fim njiec nzungh yiem haaix? Njiec nzungh yiem naaiv baamh gen nyei zienh, njiec nzungh yiem mienv nyei, yiem mienv fai yiem mbuo ganh. Mangc gaax mbuo nyei sienx fim njiec nzungh yiem haaix. Mbuo ginv ndongc haaix setv mueiz ninh zungv duqv longx fai zuqc ndaam-dorng, zuqc kouv se yiem mbuo aqv. I^saa^laa^en Mienh ginv sienx Ziouv, taaih Ziouv, njiec nzungh yiem Ziouv, ninh mbuo duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Ih zanc mbuo ginv sienx Ziouv, zuangx mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv, njiec nzungh yiem Ziouv, setv mueiz mbuo siou duqv nyei se yietc liuz nyei maengc, siou duqv nyei se duqv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Weic naaiv, mbuo oix zuqc hnangv a'jang mbuo doqc jiex daaih Ziouv nyei waac, meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, ceix ganh jiez daaih sienx duqv wuonv. Se gorngv mbuo ginv aqv, mbuo naaiv nor zipv ninh daaih zoux Njoux Ziouv mi'aqv, oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz, se yiem Ziouv Yesu Giduc nyei hnamv nyei njoux en gu'nyuoz daaih njiec nzungh, ceix ganh daaih haih souv duqv wuonv, haih sienx duqv wuonv. Naaiv baamh gen nyei jaav leiz ziex nyungc haih daaih mbuonc nor, mbuo yaac haih souv duqv wuonv nyei. Naaiv se da'yietv ginc se mbuo oix zuqc ginv longx nyei ndau zuangx. Da'nyeic ginc se ginv longx nyei buonc. Mv norm nzaac buonc naaiv hnangv deix yie fiev dorngc fai mv dorngc mv hiuv aqv. Yie mienh nzaangc naaic mv gaengh duqv hoqc jiex, maaih deix yie zorqv dorngc yaac maaih nyei. Ginv longx nyei buonc daaih hietv an jienv. Naaiv yietc norm fangx zeiv mengh nyei bun taux mbuo mouz dauh mbuo zoux liangx-ndeic nyei mienh. Mbuo zuangx njiec mbuo oix zuqc ginv longx nyei ndau. Liuz ninh hlo daaih ninh guqc nyaah nor mbuo oix zuqc ginv longx nyei buonc mingh an orqc. Mv maaih dauh gorngv aengx mingh an ndie-doc, mv baac oix zuqc ginv longx nyei buonc mingh an hietv jienv bun ninh hlo faaux daaih. Se gorngv ninh hlo, maaih deix an buonc bun ninh hlo faaux, maaih deix yaac aengx an buonc bun ninh nyei nzungh jaa njiec nzungh. Se gorngv mv jaa njiec nzungh nor, hnangv haaix nor aav dangh ninh nyei sin hlo faaux daaih, ziangh biouv nqoi biangh nor, nzungh diemv hingh nor, ziangh zungh ndiangx daic fai yaac king yaac maaih nyei. Weic naaiv mbuo oix zuqc ginv longx nyei buonc daaih hietv mbuo nyei sienx fim, weic bun mbuo nyei sienx fim njiec nzungh, weic bun mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, se Ging-Sou, Ziouv nyei waac. Baulo kuinx taux Ti^mo^tai, yietc dauh mienh lunx mienh. Baulo gorngv, yiem meih zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, meih zungv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou haih bun mienh maaih cong-mengh, hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc Yesu cingx duqv njoux. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Naaiv se oix zuqc ginv longx nyei buonc daaih an hietv mbuo nyei sienx fim, weic bun mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv. Mbuo zaah mangc gaax, sienx Ziouv nyei mienh yietc dauh nyei sienx fim njiec nzungh ziangh biouv, hlo faaux ziangh biouv, wuov dauh mienh naaic hiuv Ging-Sou longx nyei mienh cingx daaih maaih nyungc sienx fim. Se gorngv hiuv Ging-Sou nyei mienh nor, sienx fim maaih nyei mv baac jorm dangh hnangv. Mv hnyangx buatc jorm nyei, jiex wuov hnyangx buatc ndortv njiec mi'aqv. Weic zuqc dangh baav nyei sienx fim doix hnangv wuov nyungc wuov nyau nie fai wuov nyau nyim hlaax njiec la'bieiv lomc gu'nguaaic, maaih ndau bieqc nyei, siepv-siepv nyei gu'nyaah hlo daaih nyutc yietv cuotv zungv nyaux mi'aqv. Weic naaiv mbuo ginv longx nyei buonc an mbuo nyei sienx fim, fai hietv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim jaa njiec nzungh wuonv, jaa haih hlo faaux se oix zuqc maaih Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic, Ging-Sou nyei waac se jaaix haic bun taux yie, yaac fih hnangv nyei bun taux mbuo mouz dauh orqc. Liuz, mbuo buatc taux yiem Singx Nzung Sou da'1 zaang, yiem da'1 mingh taux da'3 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv Ziouv nyei waac. Maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz. Ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Naaiv aqv, maaih nzungh fai oix maaih deix dingx nzungh fai cuotv ga'hlen nyei nzungh nyei mienh se hnangv nor, maiv caux mienh waaic mienh, maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh yangh nyei jauv, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh hnangv dorh Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei leiz-latc daaih ziux yiez fei fangv longc yiem ninh nyei maengc, uix ninh hnangv yuang buonc nor, longx nyei buonc, yungz ninh ganh nyei sienx fim, yungz ninh ganh nyei maengc, bun ninh nyei maengc zanc-zanc hlo nyiemz hnangv yietc zungh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen nor, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Naaiv se longc longx nyei buonc daaih hietv mbuo nyei sienx fim, se Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se da'nyeic ginc mbuo juangc jienv gorngv taux bun sienx fim njiec nzungh. Da'yietv ginv ndau longx zuangx oc, ginv longx nyei ndau zuangx. Da'nyeic se ginv longx nyei buonc hietv bun jaa njiec nzungh, jaa hlo faaux. Da'faam se fioux miev yuang nie oc. Fioux miev yuang nie fuqv wuom fai la'haaix oix zuqc hnangv naaic. Ih jaax hnoi mbuo mouz dauh daaih jai gorngv maaih sienx fim mi'aqv. Maaih camv mienh, zunh kuv fienx mienh longc qaqv nyei mingh zunh kuv fienx bun mienh sienx daaih. Haiz gorngv sienx ziex hnoi aengx ndortv mi'aqv. Sienx ziex hnoi haiz hnamv maiv gaengh sung aengx daaux nzuonx zorqv mienv nzuonx. Weic haaix diuc? Weic mv maaih mienh mingh orn hnyouv, weic mv maaih mienh mingh dorh. Ninh mbuo haiz sienx daaih laeh mv maaih haaix nyungc tiuv, haiz ndoqc nyei. Weic naaiv mbuo oix zuqc fioux miev yuang nie, yuang mbuo nyei sienx fim mbuo ganh nyei caux mienh coqv sienx daaih se oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix. Oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix zanc-zanc hnangv nor yuang nie fioux miev, bun mbuo nyei sienx fim cingx daaih, mbuo nyei sienx fim nyei wuov zungh ndiangx fai mbuo nyei sienx fim cingx daaih haih hlo, haih njiec nzungh duqv hingh. Weic zuqc se gorngv mbuo kungx an buonc hnangv, ga'hlen miev fih hnangv nyei nyanc, ga'hlen nor fih hnangv nyei hlo faaux nor, nza'heix mbuo nyei sienx fim hlo maiv hingh. maiv njiec duqv nzungh hingh yaac maaih nyei. Mv baac mbuo oix zuqc fioux miev yuong nie oc, yuong nie. Oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guien nor. Daaux nzuonx, laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Naaiv se mbuo oix zuqc fioux miev yuong nie se gapv zunv zoux leiz-baaix. Maaih Ziouv nyei bou, maaih mbuo nyei juangc sienx Ziouv mienh nyei doic, juangc jienv luoz laanh orn hnyouv laanh, haiz maaih yaac lorqc laqv jienv hnyouv mv baac mingh nor nzeix mbuo zipv duqv deix ninh mbuo nyei waac. Laqv jienv hnyouv naaiv se benx laengc maiv benx nyei miev. Ninh siex faaux yiem mbuo nyei sienx fim, yiem mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo mingh jiu tong, mingh gapv zunv zoux leiz-baaix nor, mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo nyei juangc sienx Ziouv mienh nyei, ninh mbuo maaih hnyouv maaih waac kuv waac orn mbuo. Hnangv naaic nor mbuo mingh gapv zunv zoux leiz-baaix se hnangv fioux miev yuong nie faaux daaih, houc nie faaux daaih. Hnangv zinh ndaangc hnoi mbuo maaih deix mbuo zuangx maeqc oc, mbuo zuqc zorqv jun oc, zorqv guaih nie daaih yuong jienv bun ninh nyoi-nyoi yiem ninh nyei mbuo ga'maeqc gorn, cingx daaih maeqc longx. Mbuo zuangx mbiauh mbuo cepv jienv mbuo yaac hnangv nor oix zuqc mingh wuotc oc, wuotc bun dongh deix miev naaic ninh zemh zatv njiec wuom-baamc ga'ndiev mingh. Liuz mbiauh gorn nor maaih deix siang-nie, siang-wuom-baamc naaic ninh an jienv ninh bun mbiauh hlo faaux daaih. Mbuo nyei sienx fim yaac oix zuqc hnangv naaic, zanc-zanc fioux, zanc-zanc yuong nie. Maiv maaih haaix nyungc cuotv liuz mbuo mingh gapv zunv zoux leiz-baaix, juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv daux gaux, juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv, zorqv mv deix fioux nzengc, zorqv mv deix haih tengx mbuo fioux nzengc dongh wuov nzauh diqv dien nyei sic, youh nzauh nyei sic, dongh mv deix mv benx nyei miev naaiv mbuo zorqv fioux guangc nzengc njang nyei, bun mbuo nyei sienx fim ziouc haih njiec nzungh, haih hlo faaux, zuov jienv ziangh hoc fai ziux jienv ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai, hnangv Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou da'yietv zaang gorngv nor. Naaiv se ih muonz mbuo juangc jienv gorngv se bun sienx fim njiec nzungh. Da'yietv se mbuo oix zuqc ginv longx nyei nie zuangx. Nie a'leiz se beiv taux mbuo gorngv se beiv taux Ziouv oc. Baamh gen maaih ziex dauh, ziex zienh ziex Ziouv hnangv Ziouv nyei waac jangx yiem da'yietv Ko^lin^to da'betv zaang gorngv daaih nor. Mv baac nor mbuo nyei, mbuo oix zuqc ginv mangc gaax mbuo nyei sienx fim sienx haaix dauh, mbuo nyei sienx fim zuangx njiec yiem haaix dauh, ceix liepc yiem haaix dauh Ziouv, oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz njiec nzungh. Se gorngv mbuo sienx Yesu Giduc, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo oix zuqc yiem Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc yiem Ziouv Tin-Hungh njiec nzungh. Se gorngv meih mbuo fai yie ganh mbuo sienx mienv nor, mbuo yiem wuov njiec nzungh nor setv mueiz naaiv nor, mbuo zuqc kouv hnangv. Se gorngv mbuo njiec nzungh yiem Ziouv, mbuo nyei sienx fim njiec nzungh yiem Ziouv hlo faaux daaih, mbuo siou ziouc maaih siou-seng, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv yietc liuz njien-youh, a'hneiv orn-lorqc yiem wuov tin-dorngh guoqv. Nyeic daaih, oix zuqc an longx nyei buonc, mv dungx zorqv naaiv baamh gen nyei gouv, nauc nyitc ziex nyungc baamh gen nyei fienx, fai dongh wuov nduov fiev longx nyei sou zorqv daaih doqc haiz orn duqv ganh, zeiz nyei orn duqv dangh baav. Mv baac weic mbuo yietc liuz duqv yietc liuz nyei maengc nyei sienx fim nor, oix zuqc hietv longx nyei, longx jiex nyei buonc se Ging-Sou, Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Hietv zorqv Ging-Sou, Ziouv Tin-Hungh waac benx buonc an fai hietv jienv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo sienx fim jaa njiec nzungh jaa hlo faaux. Da'faam se mbuo oix zuqc fioux miev yuong nie, se a'leiz se oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix caux mbuo juangc sienx Ziouv nyei mienh jiu tong. Hnangv jang ziex bou bungx video guenx norm guoqv, guenx norm guoqv weic zuqc maaih sienx Ziouv nyei mienh mingh taux laaic laanh orn hnyouv laanh hnangv fioux miev yuong nie bun sienx fim aengx jaa hlo faaux yiem Ziouv aqv. Hnangv ih muonz yie mbuo yaac gapv zunv daaih yiem naaiv, hnangv fioux miev yuong nie zoux bun yie mbuo sienx fim aengx jaa njiec nzungh jaa hlo faaux yiem Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh. Mienh muoz-doic, mbuo haiz Ging-Sou dongh taux mbuo nyei hnyouv nyei fai? Gorngv taux sienx fim za'gengh maiv zeiz gorngv yietc dangh baav, fai maiv zeiz gorngv mbuo yietc dangh ganh hlo jiex daaih oc. Mbuo duqv muangx haiz Ging-Sou gengh orn hnyouv gau. Ginv nie, ginv buonc an, liuz oix zuqc goux, gengh mv zeiz aqc nyei, mv zeiz hungh haic. Zoux bun mbuo gengh haiz maaih lamh oix zaah yie ganh hnangv haaix nor aengx bun mbuo nyei sienx fim jaa hlo jienv mingh. Fin-saeng aac, Kaeqv Fuqv fin-saeng, yie maaih haaix nyungc tipv nyei fai, fin-saeng? Fin-saeng koi maiv. Laengz zingh Wuonh Doz fin-saeng duqv dorh mv yiemc Ging-Sou yaac porv mengh daaih gorngv taux oc, zuangx sienx fim hnangv beiv hnangv zuangx ndiangx nor, hnangv zuangx ndiangx, ndau yaauc, gorngv oix zuqc hietv buonc fuqv wuom fai oix zuqc goux mangc, hiaapv miev haaix, aengx caux jienv ndau wuov zoux nie fong fai. Yie la'kuqv fin-saeng joux waac mingh gorngv huang nie fai? Yie mbuo mv bung heuc yuang, fin-saeng aac. Yuang, yuang nie, yuang aac. Mv baac fin-saeng aac, se gorngv mv diuh ndiangx naaiv ninh daic mingh nor, mv baac sueih binc ndiangx ndau ndongc haaix longx la'haaix, hietv buonc ndongc haaix camv, yuang nie ndongc haaix longx, mv baac ninh daaih daic daic wuov lorqc, weic zuqc ninh maiv maengc mi'aqv. Mv diuh ndiangx naaic daic mi'aqv. Mv baac fin-saeng gorngv diuh ndiangx naaiv, mv diuh ndiangx naaiv benx nangh nyei ndiangx, maaih maengc nyei ndiangx, ninh haih maaih, haih hlo, haih ziangh normh, haih ziangh biangh, ziangh biouv nyei ndiangx. Cingx daaih hnangv nor zoux sienx fim naaic benx nangh nyei sic, maaih maengc nyei sic, maaih maengc nyei jauv. Fin-saeng gorngv taux beiv taux diuh ndiangx naaic, yie ganh haiz orn hnyouv camv. Yie ganh mv baac zuqc zaah mangc yie ganh nyei sienx fim ih zanc naaiv caux nyiemz nyei fai, fai ndiangx-normh yangh nzengc fai, fai mv duqv yiem wuov ndau-nqaai fai nyei gaengh ndaangc naaiv, dongh fin-saeng mbuo daaih taux nyei gaengh ndaangc wuov maengx daaih jiex muangx gux nyei ndau wuov fanh ziu aqv. Ninh zuangx ndiev, ninh zuangx wuov tongv gu'nyuoz orqc. Gengh se buatc kouv gau, lungh horngz dien hnangv nyaux mi'aqv, lungh horngz dien hnangv nyaux mi'aqv, mbuo buatc nyei lorqc. Dongh maengx deix gaengh ndaangc hieh taux ninh mangc nyei. Yie gorngv mbuox ninh gorngv, O, gu'nguaaz aac, meih zorqv norm tongv naaic hitv jienv ga'ndiev liuz nor, meih zorqv meih deix ndau wuov tongv naaic zuangx ndiangx naaic duon jienv guaax naaic hitv jienv wuom ga'ndiev maah. Hnangv naaiv ninh maiv daic, ninh henv ninh gorngv, O, zeiz lorqc, zeiz lorqc, mv baac yie mv gaengh duqv zoux nor. Hnangv naaic nor, mbuo hnangv gorngv fin-saeng gorngv naaic, yie hnangv daaih nor mbuo, mbuo nyei biauv-hlen, mbuo nyei ndiangx, mbuo zanc-zanc zoux ndeic zoux hnyouv naaic, mbuo mangc ndiangx naaic mangc mbuo sienx fim, naaic za'gengh haih longx haic. Se laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng dorh orn hnyouv se zorqv fatv nyei ga'naaiv daaih beiv taux mbuo sienx fim la'haaix. Mbuo ganh zuqc goux mangc mbuo sienx fim, mbuo sienx Ziouv daaih zuqc goux mangc, zoux nor mbuo sienx fim haih daic nyei oc, haih daic nyei. Laengz zingh. Laengz zingh oc fin-saeng. Aengx duqv yietc diuh siang oc. Se gorngv laaic mbuo gen daaih nyei se bun nangh nyei ndiangx oc, mv zeiz bun daic nyei ndiangx, za'gengh zien hnangv laih. Oc, kuei sen fin-saeng, maaih nyungc tipv deix mbuo lomh nzoih oc. Sing Sen oc, Sing Sen bun qangx. Yie nor mv maaih nyungc tipv mv baac yie hoqc duqv deix taux Ziouv nyei waac lorqc. Laengz zingh Ziouv nyei bou, mbuo doqc fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih orn mbuo yietc zungv oc. Fin-saeng gorngv taux mbuo nyei sienx fim se oix zuqc njiec nzungh hnangv ndiangx nor. Ndiangx mv njiec nzungh nor, yie mbuo zuangx hietc gorqv nyei ndiangx nor, liuz aqv, maaih zungh baav nor ninh zuangx jienv, mv baac mv njiec nzungh. Haaix zanc yaac nyanv nyanv wuov, ninh yaac mv daic. Hnangv naaic nor, bun cing gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh maaih camv dauh fai liemh jienv yie ganh yaac zeiz nyei. Nzunc baav nziex mbuo nyei sienx fim mv njiec nzungh. Se gorngv mv njiec nzungh nor, mbuo zuqc zaah mangc, daaux nqaang daaih mangc gaax mbuo nyei sienx fim. Mangc gaax mbuo zuangx nyei naaic zuangx yiem haaix. Se gorngv mbuo zuangx yiem baengh-baengh nor, daaih mv haih njiec nzungh oc. Mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sienx fim, mangc gaax mbuo njiec nzungh yiem haaix dauh. Ih zanc mienh nor, mienh lunc mienh, lengc jeiv mienh lunc mienh, maaih camv dauh nyei ninh mbuo mv doqc Ging-Sou, mv lorz Ging-Sou nyei zien leiz. Liuz aqv, ninh mbuo mingh lorz ga'nyiec mienh, dongh mv sienx Ziouv nyei mienh, gorngv taux wuov ninh mbuo gorngv maaih leiz nyei jauv nyungc wuov, liuz aqv, dorh daaih longc yiem maengc. Liuz hnangv naaic ninh mbuo zunc jienv hnangv naaic mingh. Liuz aqv, yie buatc ninh mbuo gengh kouv gau, weic zuqc naaic benx baamh mienh hnamv cuotv daaih gorngv hnangv. Nzunc baav zeiz nyei, mv baac nzunc baav yaac mv zeiz. Mv baac Ging-Sou nor mv zeiz hnangv naaic. Ging-Sou haaix zanc gorngv nor, haaix zanc zien. Doix-doic fai gitv-gitv lungh ndiev yaac mv haih tiuv yienc. Ziouv nyei waac se mbuoqc horngh jiex nyei waac. Hnangv naaic mienh lunc mienh, se gorngv mbuo oix doqc sou fai oix lorz zien leiz nor, doqc Ging-Sou. Ganh buonv sou nor, yie, se gorngv mbuo mv oix doqc nor yaac mv benx nyungc, mv baac longc jienv jiex mbuo sienx Giduc nyei mienh oix zuqc doqc Ging-Sou. Weic zuqc Ging-Sou se benx Ziouv nyei waac, benx zien leiz. Cuotv liuz Ging-Sou nor, yiem naaiv lungh ndiev nor maiv maaih yietc buonv sou zien duqv ndongc Ging-Sou aqv. Yaac maiv maaih haaix buonv sou fiev taux Ziouv nyei zien leiz. kungx maaih Ging-Sou hnangv. Hnangv naaic Ging-Sou se benx mbuoqc horngh nyei sou. Hnangv naaic oix zuqc doqc Ging-Sou. Yie ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei, oix zuqc zaah mangc gaax nyei sienx fim, njiec nzungh yiem haaix fai aqv, njiec douc baav nor nzungh dangx ninh fai, oix zuqc aengx lorz buonc se benx Ziouv nyei waac dorh daaih yuong nyei sienx fim. Liuz aqv, oix zuqc fiou miev. Nzunc baav nor, yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc daaih baeng mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo nyei sienx fim ndortv, fai hmuangv doic fai, fai mbuo nziaauc doic fai, fai jiu-baang nyei gong fai ziex ziex nyungc oc. Daaih baeng mbuo liuz bun mbuo nyei sienx fim hnangv dorh miev daaih mbiorngz nyungc wuov. Se gorngv mbuo mv fioux, mbuo mv yuong nie, mbuo mv zoux nzengc nor, mbuo nyei sienx fim manc-manc manc-manc ziangh haaix zuqc nyanv fai ziangh haaix njiec nzungh mv henv mi'aqv nyungc wuov, liuz mbuo zungv mv hiuv. Liuz aqv, maaih mienh camv nyei, mbuo gunv mangc maah. Ih zanc maaih camv dauh fin-saeng nyei. Liuz aqv, nzunc baav nziex ninh mbuo mv yuong nie fai, fai mv fioux miev fai, liuz aqv, mv bun Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei maengc oc. Liuz mv lauh mv lauh haiz fienx gorngv mv dauh fin-saeng, wuov dauh fin-saeng ndortv njiec naaiv ndortv njiec wuov, cuotv Ziouv fai, maaih camv nyei oc. Mv baac longc jienv jiex se mbuo oix zuqc, mbuo nyei sienx fim naaic oix zuqc zuangx yiem Ziouv Yesu Giduc liuz yaac dorh Ziouv nyei waac daaih yuong mbuo nyei sienx fim, liuz mbuo nyei sienx fim se haih njiec nzungh, se haih wuonv oc. Hnangv naaic yie hoqc duqv nyei se hnangv naaic oc. Laengz zingh oc. Aamen. Laengz zingh mbuo doz fin-saeng, laengz zingh i dauh fin-saeng tengx mbuo lomh nzoih tipv yaac orn hnyouv taux weic duqv lomh nzoih juangc jienv dorngh gorngv taux sienx fim. Hnangv naaic nor, mbuo mv maaih nyungc tipv nor, yie gengh haiz ih muonz Ging-Sou longx haic. Ging-Sou se haaix zanc se longx nyei, mv baac ih muonz haiz baqv jienv hnyouv nor, mingh duqv ganh dauh hnangv haaix. Hnangv nor, mbuo njiec mbuo daux gaux dingh oc, mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Se naaic ndau wuov maaih camv dauh heuc mbuo daux gaux nor, da'yietv yie bungx cuotv, yie buatc maaih i buo dauh, yie buatc maaih i buo dauh fai heuc mbuo daux gaux waac, heuc mbuo daux gaux weic ninh mbuo nor, nor yie bungx nyei waac cuotv nor, se doqc gaux oc. Za'gengh maaih buo dauh fai laaic. Hnangv nor, Guei Sen fin-saeng tengx mbuo liuc leiz jienv aav dangh daux gaux oc. Ndau wuov, wuonh doz fin-saeng tengx doqc gaax. Laengz zingh fin-saeng mbuo tengx yie nyei m'sieqv dorn daux gaux weic deix oc. Maiv hiuv duqv, maiv hiuv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic fai ganh haiz mienh mau haic, nyanc maiv duqv hnaangx. Ninh nyei mbuox heuc nyungc aqv, daaih heuc wuov Ndaa, Naa Dingc hnangv daaih mbuo heuc Dingc lorqc. Dingc hnangv daaih heuc Dingc lorqc. Zanc daaih yietc dauh, dauh tov ziex dauh fin-saeng daux gaux weic yie yiem ih hnyangx yie hnyouv maiv maaih baengh orn, hnyouv huaang, hnyouv nzauh, hnyouv kungx oix hnamv dorngc hnangv. Hnamv dorngc hnangv. Laengz zingh ziex dauh fin-saeng oc. Dauh heuc daux gaux. Mv dauh ninh mbuo mv hiuv mbuox, mv dauh naaiv ninh mbuox ndo ndo naaiv, ndong ndo, ndong ndo naaiv mbuo mv hiuv. Mbuo daux gaux weic ninh, ninh nyei hnyouv huaang henh, haaix zanc se hnamv dorngc hnangv nor. Maaih nyei fai fin-saeng aac? Maaih nyei, maaih dauh, dauh. Mv dauh doqc cingx daaih dauh wuov, cingx daaih dauh mbuo duqv ninh aengx tipv deix nyungc fai? A'hneiv laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh tengx daux gaux weic deix yie nyei sieqv dorn oc. Maiv hiuv duqv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv sic fai ganh haiz hnyouv mau yiem maiv baengh orn. Laengz zingh fin-saeng mbuo tengx jienv daux gaux weic deix oc. Aamen. Aeqv, zeiz nyei doix jauv naaiv, nyei tipv deix zorc deix. Za'gengh yie mangc buatc jaax maaih dauh nor, za'gengh maaih dauh nor lorngx jienv duqv buatc jaax ninh fiev daaih nangv nyei heuc mbuo tengx daux gaux weic nor. Se dangh mbuo hnangv daaih, dongh dauh yaac mv bei, mv zeiz saah. Mv zeiz, dauh Liuz Lakv, dauh Liuz Lakv, mbuo tengx daux gaux weic deix dauh Liuz Lakv ninh Daaih liuz laav naaiv ninh maaih baengc, ninh maaih baengc hlo deix nyei oc, maaih baengc camv deix nyei. Tov Tin-Hungh tengx jienv. Ok, wuov deix nor maaih camv laanh nyei oc. Laengz zingh mienh muoz dongh ndau wuov duqv mborqv nzaangc daaih camv laanh nyei se yie mbuo fungx faaux dongh ndau wuov, dongh ndau wuov tov yie mbuo, tov mbuo tengx jienv daux gaux weic. Gorngv mv daan mbuo lorqc, liuz nor hnangv daaih zuangx mienh muoz yiem muangx dienx taaih nyei mienh yaac tengx jienv daux gaux weic fai. Hnangv nor mangc gaax nqa'haav laai bun ndau wuov, yie hopv Guei Sen fai jangx haic gorngv. Liuz naaiv aengx tov fin-saeng daux gaux weic deix a'naaic mbuo hmuangv doic orqc, daaih nyei ong duqv mingh caux Ziouv yiem mi'aqv. Cingx jaang haiz gorngv cingx jaang hmuangx naaiv lorqc, cingx jaang kouv lomc hmuangx naaiv, zoux bun a'naaic haiz hnyouv mun deix hnangv daaih ninh haih bieqc. Ndau wuov ninh nyei maa yaac yietc dauh muangx dienx taaih henv nyei, ninh die ninh maa mbuo daaih muangx mbuo dienx taaih nyei mienh. Nor se daux gaux weic, daux gaux weic Tin-Hungh hmuangv doic haih mbenc duqv ndau wuov norm yinh sung. Tov Tin-Hungh tengx jienv orn hnyouv ninh mbuo hmuangv doic. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv, Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, meih benx longx haic nyei Ziouv. Meih dorh ziux goux jienv yie mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh, yaac caux jienv yie mbuo nyei guanh duqv Ziouv nyei baengh orn, duqv maaih maengc ziangh maaih qiex tauv liuz muonz mbuo aengx duqv gapv zunv cuotv yiem naaiv dienx taaih, jiu tong laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh nyei sienx fim, yaac dorh Ziouv nyei waac daaih njaaux yie mbuo, donv yie mbuo nyei maengc. Ziouv, lengc jeiv nyei mbuo ih muonz jangx zuqc yiem naaiv maaih dauh gorx-dingc fai ninh gorngv hoqc fienx daaih ninh yiem sieqv dorn buangh zuqc haaix nyungc sic fai ninh yaac mv hiuv. Liuz ninh yiem sieqv dorn haiz hnyouv mau, mv maaih baengh orn, liuz nyanc yaac mv duqv hnaangx. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv weic haaix diuc, mv baac Ziouv meih hiuv nzengc nyungc-nyungc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh caux ninh dongh yiem, bun ninh nyei m'sieqv dorn, mv dauh dorc fai, yaac bun ninh nyei hnyouv maaih baengh orn, bun ninh haih nyanc duqv hnaangx, tengx ninh nyei sin ceix henv. Ziouv aac, se gorngv ninh zoux dorngc haaix nyungc dorngc Ziouv nor, tov Ziouv meih ganh guangc nqoi ninh nyei zuiz liuz bun ninh, tov Ziouv nyei singx-nziaamv, Yesu nyei singx-nziaamv nzaaux nzengc ninh nyei zuiz liuz bun ninh daaux nqaang nzuonx daaih zoux horpc Ziouv liuz bun ninh duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Mv daan mbuo naaic hnangv, aengx jangx zuqc maaih dauh gorx ndo, ninh gorngv ninh ganh yiem ih hnyangx ninh yaac mv hiuv duqv weic haaix diuc ninh nyei hnyouv yaac mv maaih baengh orn, liuz ninh haaix zanc yaac kungx hnamv taux dorngc taux mv benx nyei jauv hnangv. Ziouv aac, se gorngv maaih Saadaan daaih gengh forc ninh, daaih hoic ninh, fai daaih la'nyauv ninh nyei nqorngv-famv nor, yie dengv Yesu, Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu nyei mbuox, se gorngv maaih nyungc mienv daaih hoic ninh nor, tov Ziouv ganh tengx hingh jiex, yaac bun ninh daaux nqaang nyiemc dorngc dongh wuov maaih deix zuiz fai ninh mv gaengh duqv nyiemc zuiz caux Ziouv fai, fai ninh zoux haaix nyungc ninh zungv mv hiuv, mv baac Ziouv hiuv nzengc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh guangc nqoi ninh zoux nyei yietc zungv sic, yietc zungv zuiz oc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv, mv daan mbuo naaic hnangv, hiuv duqv gorngv aengx maaih camv dauh mienh nyei, dongh mbuo sienx Giduc nyei mienh, muangx jienv dienx taaih nyei mienh yaac zeiz, maaih deix zungv maaih baengc fai, maaih deix zungv maaih hnyouv nzauh fai, mv maaih baengh orn fai, fai aqv buangh zuqc baengc fai lo haaix, maaih ziex ziex nyungc yiem naaiv baamh gen daaih nyauv yie mbuo. Mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh caux jienv yie mbuo dongh yiem, weic zuqc Ziouv nyei waac fai Ziouv laengz jienv gorngv, mv zeiz gorngv yie mbuo sienx Ziouv liuz mbuo mv buangh zuqc heiv sic, mv buangh zuqc nzauh, mv buangh zuqc daic nyei jauv, mv zeiz. Mv baac Ziouv meih oix caux mbuo dongh yiem, dongh mbuo buangh zuqc nyei jauv wuov, liuz tengx mbuo haih hingh jiex. Weic zuqc Ziouv nyei waac yaac laengz jienv gorngv, Ziouv meih mv bun yie mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic jiex ndaangc dongh yie mbuo nyei qaqv. Liuz Ziouv meih yaac bun yie mbuo haih hingh jiex dongh mv deix jauv. Tov Ziouv bun yie mbuo zaangv wuonv fai yiem, bun yie mbuo zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim. Yiem mbuo sienx nyei ziangh hoc mingh taux yie mbuo, mingh taux Ziouv dongh yiem wuov, se dongh mbuo daic liuz. Ziouv aac, tov Ziouv meih bun yie mbuo zanc-zanc njiec nzungh yie mbuo nyei sienx fim. Mv daan mbuo naaic hnangv, ih muonz mbuo jangx zuqc mbuo naaic caux jienv mbuo nyei guanh nor oc, ninh zipv fienx daaih ninh nyei ong duqv mingh caux Ziouv yiem mi'aqv. Ninh yaac nzauh nyei, yie mbuo yaac haiz caux jienv nzauh. Mv baac maaih yietc diuc yie mbuo sienx dingc gorngv ninh se leih naaiv norm baamh gen mingh caux Ziouv yiem hnangv. Mbuo yaac hiuv dingc gorngv taux setv mueiz yiem wuov tin-dorngh yie mbuo yaac aengx oix duqv buangh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh orn naaic nyei hnyouv caux naaic mbuo nyei hmuangv doic, bun ninh mbuo duqv Ziouv nyei baengh orn, maiv gunv buangh zuqc mv deix sic, mv baac ninh mbuo maaih sienx fim wuonv nyei yiem Ziouv. Yaac tov Ziouv bun ninh mbuo mbenc duqv naaiv norm yinh jiex liuz, yangh naaiv norm yinh bun ninh mbuo nyei sienx fim yaac aengx gauh wuonv yiem Ziouv. Liuz yangh naaiv norm yinh, yiem ga'nyiec nyei mienh fai yiem laangz zaangc nyei mienh yaac buatc taux ninh mbuo nyei sienx fim. Ziouv aac, tov Ziouv bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Mbuo ganh laengz zingh Ziouv meih. Ih muonz yie mbuo oix dingh njiec dienx taaih nyei gong nzengc mbuoqc naaiv liuz, yie mbuo nyei guanh yaac aengx dingh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh caux mbuo dongh yiem, yaac caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic duqv muangx dienx taaih nyei mienh. Tov Ziouv meih bun mbuo dauh dauh duqv baengh orn. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv. Mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec yietc zungv mienh muoz-doic oc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Mbuo bye bye mienh muoz-doic oc. Ok. Bye bye.